Bismillahirrahmanirrahim. Kita butuh lagi. Kita ikan terangno tolak. Waniati dia ngukumi wong liya utawa memastikan apa yang kita alami tolak apa enggak, karena memang ada perbedaan tradisi. Misalnya tolak sirah niku nak cara fikih niku sarifut tolak napa? Sarifut sin ra alif ha napa? Sin ra alif ha. Tapi kan gak kebayang nek ning Indonesia itu sarifut tolak. Kok rapati populer napa? Nah, seperti itu mau tidak mau kita itu mungkin lafaz tolak lah nak fasih malah rapati sorry. Anti tolak malah ra paham. Wong nasional tapi nak muni kowe tak talak. Tak mirip tok mirip tak malah paham. Jadi kita ini punya PR banyak karena ada lafaz yang ditentukan oleh kitab fikih itu sorry, dan ada praktek nonin tak sorry. Maka kalau seperti itu ya kita tetap berpegangan fikih mulafaqah ya, fikih aplikasi. Mungkin kamu dengar dari guru-guru kita atau dari konsensus teman-teman kita sing bidang ini. Mungkin benar-benar ya ora paham tenan misalnya di fasihno malah jadi aneh. Jadi ada. Nah, nanti kalau lewat mengkaji seperti ini nanti ketara jawaban itu apa ya? Ya tetap ketara karena tadi ada panduan. Pokoknya kok ide ini orang sing tatarruf sholihan tatarruf tenan man hasola minal fikhi syai'an benar-benar hasola minal fikhi syai'an sholihan sing layak istilah lama-lama iso istidak napa istilah bagi mun tak jamin ini. Bismillahirrahmanirrahim. Kita butuh lagi setara itu din syaratno linufudihi krono umibane tolak umiba nyata maksudnya apa atabliku mukallaf dia benar-benar dalam keadaan mukallaf itu di akal, di balik, di ikhtiar namun ikhtiar illa sakronu kecuali wong mabuk. Jadi taklif itu kan akal, balik, ikhtiar ikhtiar. Nah padahal sakron itu tidak ikhtiar. Normalnya itu tidak jatuh. Tapi yang beriki istisna. Normalnya semua tolak yang tidak ikhtiar itu tidak jatuh. Illa sakrona kecuali tolaknya wong mabuk. Itu tetap jatuh. Padahal tidak ikhtiar. Waya kaulan tumi bawa tolak disorihi. Kelawan sorihi tolak. Nah contoh pilihan niatin kelantamunnya. Yang tersorihi tolak tetap jatuh. Nah contoh tamunnya. Wabi kinayatin lan jatuh kelawan kinayah niatin lan niat. Jadi kalau lafaz itu kinayah, maksudnya lafaz itu yahtamilu tolak wa ghairu tolak itu jatuhnya nunggu niat. Fasorifuhu mongko tai sorife tolak iku at-tolaku lafaz tolak. Bom titik ini. Memiliki musannaf Imam Rafi'i ngeper wa kaza wa katolak al-firaku tilafaz firaq was sirahu lafaz firaq alal masyhur. Ini nunjukno nak beliau ya sadar. Beliau padahal pengarang wong Arab pengarang itu tiang Arab Syria ra napa Arab. Iku mamang sirah iku umpama sarifut tolak iku alal masyhur. Padahal kaidah kemarin masyhur itu doa itu apa? Karena tidak seterkenal lafaz tolak napa? Tidak seterkenal lafaz tolak. Meskipun disebut pangeran apa? Fa'amsiku nabi ma'ruf au sarrihuhunna ma'ruf. Jelas ya fasari uhu at-tolak wa kaza al-firaq was-sirah iki ana alal masyhur. Artinya ala muqabilil masyhur sirah itu tidak sarifut tolak apa? Tidak sarifut tolak karena tidak seterkenal lafaz tolak. Soal Quran nyebut itu kan tidak jaminan melegalkan itu sorry. Hanya cerita saja. Apalagi Quran itu lafaznya lafaz insya kan. Jika kamu tidak berkenan dengan istri kamu dan perumahan tangga ini tidak bisa dipertahankan, maka kata Allah, ya pilihannya dua. Fa'amsikun nabi ma'ruf, kalau terus ya terus yang baik. Paham ya? Kalau terputus ya terputus yang baik. Sirah maknanya mengistirahatkan. Lalu mengistirahatkan itu dengan lafaz apa? Kan kita juga nggak tahu. Allah kan tidak bilang kalau itu sorry kutolak. Allah hanya bilang kamu istirahatkan secara baik. Nah tentu nak ingin kepastian menjadi orang lain ya pakai lafaz yang masyhur ditolak misalnya tolak, paham ya? Atau pakai lafaz sirah dengan niat
Kalau dengan niat kan pasti terjadi karena kemungkinannya kalau siroh itu sorihut tolak ya siroh itu terjadi. Kalau tidak sorihut tolak berhubung ma'an niat ya tetap terjadi. Paham ya jenenge apa? Ngepere musonnet wa kadza al-firaq wa siroh tapi alal masyhur. Padahal pas tolak enggak ada alal masyhur. Pas sorihuhu at-tolak. Tapi untuk siroh wa kadza al-firaqu wa sirohu alal masyhur. Katol lakuki wa anti tolikun wa mutolakotun wa ya tolikun. Wahai orang yang terceraikan, wong sing udul manane tolikun itu termasuk sorry. La anti tolikun ora kok lafat anti tolikun. Ya, tapi gini perasaan Arab. Anti tolikun kamu tertalak. Bahasa Indonesia itu kan buatan enten mutolakoh mbek tolik malah kamu tertalak. Kan pakai masdar pengganti kata masdar. Asal pengganti kata masdar nak cara kita fikih kinayah no. Kinayah. Kan la anti tolikon eva anti tolikon lafdzul kinayah apa sorry? Kinayah. Wong la ono kata la ya ini sekian lafaz sorry. La anti tolikon ora kok termasuk sorry kalimat anti tolikon. Ya, tapi orang mungkin ning Jawa malah wali anak. Kamu tertalak. Ambek kamu mutolakoh. Kira-kira bojomu paham? Paham tertalak. Ya, kamu tertalak, kamu mutolakoh, paham? Tertalak, yang melane apa? Oke, itu butuh guru yang ngurut. Perko kita pakai di karang mengarab itu kita biasa tertentu. Tak mungkin kita satu hukum dengan mereka. Bukan karena hukum itu beda-beda, enggak. Karena biaya yang terkait niat dan adam itu terkooptasi oleh ruang dan waktu, terkooptasi oleh ruang dan waktu. Mau misalnya cara kue ahli nahwu, masdar itu gak ain, masdar itu hadas. Jadi oleh ana wong kok muni anti salatun, gak oleh itu anti musoliyah atau anti hinan, kamu gak boleh harus anti gonia. Jadi masdar itu hadas, no. Jadi misalnya kalian male, masdar itu hadas. Cara pikirannya wong nahwu, wong Arab loh. Jika nggak boleh kamu mengatakan kamu kerja, harusnya kamu pekerja. Kalau bahasa Indonesia ya oleh kamu kerja, harus kamu pekerja. Nah, anti tolak ya gitu. Talak itu kan satu definisi. Jadi kalau ini anti tolak itu gini, kamu tolak. Berarti lafaz ini sudah salah karena anti itu subjek, zat manusia. Tolak itu ada. Tapi kan cara perasaan orang Indonesia kan gak ono, ini anti tolak ya pegatan nih, no? Nah, itu kan berarti ada perbedaan bahasa. Cara Arab anti tolak itu masalah, karena tolak itu hadas, anti itu orang atau musnadilah. Nah, sementara bahasa Indonesia, kamu tertalak itu, ya tertalak tenang. Bahasa Indonesia kan malam ini kamu tertalak kan itu pengganti kata masdar, talak kan. Padahal yang sorry itu tolik, mutolakoh, ya, la anti tolak, itu apa? Kinayah, apa? Kinayah. Ya, ngelih ya mulane. Mana bilang orang pikir pegatan tak tahu. Tapi niat pegat, ya niat itu terus mangkal orang ya jauh. Berarti dari sini orang mergo kalimat kamu tertalak, tapi krono niat, apa? Karena kalau kamu tertalak itu imma kita rodo Arab, berarti darah niku kinayah, apa? Kinayah. Jelas ya. Apalah anti tolikon ya? Kinayah apa sorry ini? Kinayah. Kira-kira nak jaman orang Jawa sorry apa kinayah? Sorry, perasaan orang Jawa gitu. Sorry kan, kamu tertalak. Bojomu sebut talak. Wes, itu kan mulane ngaji jangan. Mana bukan rasa senang, kelihatan deket. Kita pakai elek malah deket. Ya jelas ya tahu. Katol lakuki wa anti tolikun wa mutolakotun wa ya toliku tapi la anti tolak. Padahal ini Jawa itu sorry, no? Sorry. La anti tolakun wala anti atolaku fil asar. Watar jamatu tolaki itu terjemah yang mengarah ke tolak. Soal lafadznya begitu-begitu. Fil ajamiyati kelawan bahasa ajam itu sorry pun. Itu dianggap sorry alal madzhabi yang ada sini. Ya, jadi terjemahan apa saja sing wis dadi konsensus ahlul ajam itu. Beragam malamnya terjemahan apa saja yang jadi konsensus ahlul ajam itu sebagai sorry tolak, maka ya tolak, maka ya tolak. Asal jadi konsensus di ajam itu. Ajam itu imam misalnya konsensus orang Batak
ada kalimat tertentu sehingga bagi mereka itu sorry tolak ya sorry tolak. Orang Madura juga gitu, orang Batak gitu, orang Jawa gitu. Misalnya orang Madura ngitopi wong Jawa dengan lafaz yang di Madura itu sorry, di sini tidak sorry. Maka tentu al-muhallab janibul zaud yang dimenangkan adalah janibul zaud. Karena kalau itu masih kinayah niatnya kan pada zaud, bukan pada apa? Zaud. Cuma hakim boleh menganggap itu kinayah meskipun bagi zaudnya tidak kinayah. Jadi hakim nanti memaksa supaya menjelaskan niatnya. Kalau lafaz itu tidak jelas, ya hakim memaksa menjelaskan apa niatnya. Nah, kalau sudah diniatkan kok kalaupun lafadznya itu salah atau kinayah, ya tetap wakoat tolak. Karena untuk wakoat itu kan nggak butuh lafadz sorry, kinayah pun wakoat asal ma'an. Jadi eling-eling yang mana itu ngerti. Jadi ya sudah seperti itu. Jadi watar jamatut tolak fil ajamiyah sorry pun ala nusa. Terus male waat laktuka wa anti mutolakotun kinayah. Jadi bahasa Arab atlaktuka gara-gara ditambahi hamzah itu mari kinayah. Jadi namanya kan atlak tu ngecelno ingsun gak ngisi ro mergo maknane wa atlaqal fuqaha kada maknane melepas satu makalah tanpa catatan itu jenenge apa itlaq apa sampai nak ngaji fikih kan ono misale wa itlaqul fuqaha kada maknane apa melepas satu kaidah yang tanpa catatan apa melepas satu kaidah. Nah cara ngomong ngene cung jajane gak ono santri iki jenenge itlaqul di santri apa maka fala huwa makhsusun bi badrun wala maktub wala kada wa kada misale apa itu jenenge apa itlaq apa melepas sesuatu tanpa catatan. Agar orang Islam ya apik. Nah, misalnya terus lupa kalau ada yang bajingan, yang gento, yang macam-macam. Ya, kalimat yang tanpa catatan jenis itlaq. Berarti nak muni atlaq tubi. Ya saya melepas kamu. Saya melepas kamu. Nah, melepas itu maknanya itu apa jadi cerai. Paham ya? Apa hari ini kamu saya lepas rata nafakoi. Apa hari ini aku lagi tidak in dengan kamu sehingga terserah kamu mau apa. Tapi tidak niat tolak, apa? Tidak niat tolak. Nah, makanya ditambah hamzah gue masalah atlaq tubi, apa? Atlaq tubi. Wa anti mutlaqotun. Ora usah ditasdid, ya macamnya ampun tasdid. Nak wa anti mutlaqotun, jadi ini tolak, napa? Ya macam wa anti mutlaqotun. Dan kamu orang yang terlepas, maksudnya ya sudah terserah kamu mau apa. Nah itu, paham ya? Itu kinayatun, itu kinayah. Jadi atlaq tubi wa anti mutlaqotun kinayatun. Iki terus, iki kita anak Imam Nawawi itu ngeper tenan. Imam Rafi'i itu ngeper. Iki kita anak ulama itu sedanten yang mirip-mirip. Awas kena salah. Mulai kulon setuju pendapat Mbah Mun. Wong kok amen percaya takdir itu geblek. Takdir piye dikarang menuso ning daerah Arab, njar nang. Nah aku nyai isu ya takdiri. Aku ke Jawa. Maksudnya karena ada lafaz takdir yang memang enggak bisa diaplikasikan di Jawa. Ya enggak tadi. Anti tolakun itu cara bahasa Arab jelas salah. Padha karo kumuni anta durbun. Bayangno bahasa Arab gampang-gampang zaman ke latihan sorok. Anta nasrun salah kan? Salah kan? Anta ya nasirun kan ya. Anta durbun. Salah kan? Karena ini subjek atau zat punya khobar hadas. Kata kerja. Paham ya? Kalau wong mangan anta akrun, kamu makanan. Masuk salam makanan kan lucu kan? Maksudnya benar anta akil apa? Akil. Nah sama. Misalnya sudah salah ya kalau master jadi apa? Khobar kan salah ya. Berarti waktu karung ini anta aklon, anta surbun, anta durbun, anta nasrun. Sekarang karena mukhatamnya perempuan diredaksikan. Dong, dok, misalnya mbak bawa anti aklon, kan dia kasus. Kamu itu makanan kan enggak? Nah sama. Anti tolakun berarti kamu. Kalau terjemah di sana kan anti tolakun yang pada karo ini anti aklon, anti durbun. Nah itu kan jelas salah, apa? Maka dimasukkan kinayah, apa? Dimasukkan kinayah. Tapi setelah diterjemah, rano kata anti bahasa Jawa tulen, kamu tertalak, ambek tertolik, ambek termutolako, ya keren di cara perasaannya hakim Jawa. Tertalak, makanya tertalak itu senajan to terjemahan dari masdar di bahasa Arab. Tapi di Indonesia jadi sorry. Paham ya? Karena bahasa Indonesia tidak bahasa Arab. Paham ya? Saya itu penting ngerteni ngono-ngono. Mana terus tujuh berapa pun. Itu cuma takbir wae. Maksudnya setelah kita alim alama itu takbir itu ya mau pondasi tok, tapi ra iso mbok ngukumi terus yo muni ngene. Ning kitabku anti talakun iku kinayah. Mulane nek ana wong Jawa muni kamu tertalak kinayah yo Arab ngono apa? Arab ono perbedaan apa? Bahasa.
Ya jelas ya ini la anti tolikun termasuk kinaya. Nah di Indonesia sorry, kenapa? Sorry. Eleng-eleng. Dan ini contohnya nak teori itu bener ngeten. Walawis taro umpama terkenal polafdun satu lafaz ditolaki krana makna tolak. Kal halal, kaya istilah halal. Oh, itu halal kanggo sapa wae kono. Berarti kan kalau kamu halal kanggo sapa wae kan berarti sudah terlepas dari ikatan zaujiyah sehingga kamu halal bagi siapa saja. Maksudnya boleh menikah pada orang lain. Au halal wa alayya haramun. Kowe dhisik tak jima ya halal, tapi saiki wis haram. Padahal cawe wedok kalau betul istri kamu kan mbok jima halal. Kemudian kamu bilang kamu sekarang statusnya haram. Berarti kan kayak wong liya kan? Nanti ra oleh dikeloni kan berarti wong liya. Iku dawuh Imam Rafi'i fasori kon bil asar. Fasori kon bil asar. Itu kan bukti apa ya? Ya cara pandang beda-beda. Terus kultu kata Imam Al-Aswa anahu kinayah dan Imam Nawawi itu kinayah. Berarti kan ketok kan? Perubahan bahasa itu ketok. Perasaannya Rafi'i seperti itu sorry apa? Sorry. Perasaannya Imam Nawawi seperti itu. Kinayah. Itu ya apalagi kita ini padahal pada wong Arab. Bayangkan itu kalau kita nafsiri bahasa Arab, kemudian ada peran bahasa ke Indonesia. Makanya itu lagi gak iso kan gue tak sorry. Lalu kalau syukur ya nanti ngasih fikih detail syukur. Ini jelas ya jadi sama. Walawis taharolab ini kan jelas subjektif. Istihar itu kan subjektif. Jadi misalnya tentang meriki ada lafaz terkenal sing orang sepakat itu tolak. Nanti di Batak misalnya daerah Jogja itu wong alusan. Wong alusan tentu kan gak seneng ceplos. Tapi ra ceplosnya wis ceplos bagi komunitas wong alusan, loh. Wong alusan. Kalau balik ya, misalnya ada sesuatu yang daerah sopan misalnya Jogja, Solo. Itu ada kalimat yang cara orang lain tuh gak ceplos, tapi bagi mereka ceplos karena mereka pantangan ngomong ceplos. Misalnya wong Jogja takok Kang Salam berarti. Ngapun dan sampun roh rasane. Wong sepakat manane wis mbok jima. Dan daerah sana muni maknane wis ora rasane iku pancen yo gimana misalnya. Karena wong kono ora wong vulgar wae. Tapi misalnya sing krungu wong sarang membelah-belah. Rasane opo? Ora jelas apa? Enggak jelas. Ya sudah seperti itu. Karena wong Jogja ora iso omongan sorry ora iso. Nah sama Rasulullah juga gitu. Beliau itu wonge priyayi. Terus ketika ana wong dadi mukhalil wis kawin, ya mukhalil kawin. Nabi takoke ngono. Dong, wis ora madune. Wong paham kabeh, maksudnya ku jima. Sehingga orang sepakat, ulama maksudnya, mukhalil syaratnya kudu ora rasane jima. Padahal hadisnya ora ono kata jima. Apa? Dong wis ora rasane madune. Sahabat ya paham, dereng nanti. Oh, ya nek ngono ora halal nanti kowe ora rasane madune. Maksudnya kayak ra sukses dadi mukhalil, nek orang ora rasane madune. Jadi Nabi ku gak ono, ora ono belah ya. Nabi ku rodok Jogja, rodok alisan. Apa? Rodok alisan. Nah, misalnya terus itu misalnya tolak. Paham ya? Jadi misalnya wong Sragen, Solo, Jogja, nanti di daerah sopan, pokoknya daerah-daerah kota. Terus jadi kacau. Terus kena agama samin macam-macam kan. Padi tambah kacau. Iya, kacau mana? Sarang tambah nemen, belah-belah nemen apa? Nemen. Terus kalau nolafat ora sorry, orang belah, itu tak jamin kinayah. Orang belah itu, bapaknya kadang dipisah yang belah. Wah Pak Asman, ini jadul bis kepragil. Kalau kayak cilik bukan jalan belah-belah, seru, seneng kan. Orang nolafat kinayah, orang nolafat majas. Pelang-pelang kan. Orang neng MGS itu nak ana bocah. Kok diamuk gurune, mbok ditabuk gurune. Gurune dicegat bapake. Santai usah mulai wae. Kulo sering jamekno. Nek kulo do seneng. Kulo wong keramat, bela-bela seneng. Ada foto-foto. Ya dadi tak warai ge nek ben dadi wong alim gelem ra gelem iku kudu ana konsensus. Kok Allah ngendikan wa ma arsalna mir rasulin illa billahi qaumi. Jadi ya tentu kita tetap anut kitab ya mesti anut kitab ya mesti tapi anut dari segi kisorin binaya atau definisinya apa? Definisinya begini. Sorry itu layak tamilu ghairat tolak. Masalahnya nak wis contoh ning musannaf iku wis bahasa Arab. Paham ya? Ternyata bahasa Arab itu di Indonesia ora sorry, paham ya? Tak contohnya misalnya sorry itu definisinya pakai yang tidak mungkin kecuali makna tolak. Oke, kita sepakat makna sorry seperti itu. Bareng musannaf mulai nyontokno anti mutallaqatun.
Paham ya? Orang mutlaqatun anti mutallaqatun. Terus kamu praktekkan ning Indonesia, kowe muni, "Dik, kamu mutallaqah." Wong mbok omongi wong Jawa geles kan malah ora paham. Ada muni kamu tertalak kan wis paham. Padahal tertalak itu terjemahan masdar. Sing masdar itu di bahasa Arab kinayah. Ya kayak itu kan ada peralihan bahasa apa? Ada peralihan bahasa. Mau tidak mau kamu pakai kitab yang definisinya saja apa? Definisinya adalah malah tabilu khairat talak dan di komunitas itu pasti talak. Bahasa Indonesia apa? Kamu tertalak itu sorry enggak di Indonesia? Sorry. Tapi kalau di bahasa Arab enggak sorry karena itu salah. Musnatilah, ambek musnat kok master itu salah. Kayak ini anti durbun, anti nasrun, anti aklon. Paham ya? Ada ngaji ya tadi. Pokoknya kalau ini ngaji nanti tanggal 17 berarti terakhir itu tanggal 16 tak khatam ya. Saya mulai wis oleh ngerasa ngalim, ora usah pede alim ngerasa tok. Anut ya anatu solihin, wae diarani wong alim fikih iku man khasalasan solihan yuhdada bihi ila bagi. Ana semoga ya dadi bihi ila bagi ya dadi iki gak sapa wong di kelawan torfen dinal bihi ila bagi. Karena pola-polanya ilmu itu artinya jelas. Asal kowe alim lho. Misale Wahab setengah apal, Yana setengah apal. Iku mesti kok ana hukum ora tau ana Allah. Misale koyo kula, Yana kula setengah apal nanti musyawarah Yana. Yen Gus Gofur, Gus. Kula yen nate ro ismu. Misale terus ana takok. Piye hukum salat ning bulan? Kiblate piye? Nek ora tau sinau kan wis ning bulan kiblate piye? Apa mengkurep kan sak dhuwure bumi. Muni mengkurep ku satu kebodohan apa. Mergo ora tau sinau tapi kepen jawab. Itu kan korban ra tau sinau tapi kepengen jawab. Terus ini bikin bulan ning dhuwur, tak tau ning ngisor. Berarti mengkurep. Misale. Lah wis goblok nyiate, kok goblok, palak yo goblok. Jika dene ra ro nak bulan mbek bumi iku hubungane ora kok ngisor dhuwur. Ora dene ngerti falak kan ndok roh. Hubungane ora ngisor dhuwur. Tapi misalnya kowe ngaji detail, meskipun ra ono takbir itu, saulang ngaji meskipun gak ono takbir itu, tapi ke zaman ngaji detail. Kan roh, Ka'bah ilal arsi wa ilas sama iku Ka'bah wa ila tuhumil ardi Ka'bah. Jadi misalnya kowe goblok lah roh nak bulan ning dhuwur, kan tetap gampang. Misalnya Ka'bah munggah ya Ka'bah kabeh. Terus posisi bulan ning kene luwih dhuwur misalnya. Ya tetap ae ke simtul Ka'bah, ke garis ke atasnya Ka'bah, vertikale Ka'bah. Kok ngajimu di hatam yo dangen-angen ora mau nyenggaki selawatan tok. Memang pas ngaji mbok angen-angen yo Ka'bah ilas sama. Dadi aku nak ning bulan ya sudah anut simtul Ka'bah. Nah, tapi nek misalnya ora tau ngaji mau rafadilah Ka'bah. Rafadilah Ka'bah nak rono donga mustajab, terus kowe ngrasa elek ben donga di bojo ayu teke kok elek ngono. Teke wa malahu fil akhirati min qala karo Quran. Ono wong roh Ka'bah kok pikirane mau urusan dunya itu dawuh Allah wa malahu fil akhirati min qala kok ben serantuk jasa akhirat. Ini wong desa-desa. Dungane multazam semangat, mergo iku nggon mustajab. Donga ya Allah, kula bosen kiri, kula bosen mesti. Mana akeh pegatan perkara iku dungane multazam ya Allah, kula kepen bojo salihah. Bojo ora salihah ya pegatan malah. Rasa donga ngono apa? Rasa. Donga ya Allah, muga-muga keluarga kula sakinah. Pangeran pirsa, anggere cek bojo iku ora ngrasa sakinah, malah pegatan. Mane rasa donga multazam ora donga. Donga dia Allah bareng ora waras ngono iku. Malah penak. Ayo ngarepe multazam kok donga ya Allah semoga keluarga kula sakinah. Allah tahu betul selagi bojomu isih iku ora sakinah. Sing itu ngono ya Allah, kula kepengin omah tangga sing mawaddah rahmah. Pangeran pirsa cek lanangan iki. Paham? Gak sakinah. Allah nyiapkan zat pengganti. Akhirnya berkaji malah pegatan. Berarti salah donga apa? Salah. Pengenan wis ngerti, ya bener multazam kon manfaat, tapi lingo to, ngoso men orientasi dunya. Sing bener wa minhum mayaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ndoro kula fid dunya hasanah pancen iso donga umum ae, ora usah nyebutno urusan bojo, pangkat karir. Menggurui pangeran, apa? Menggurui. Wis biasa ae. Kula boten ate dongane. Cuma ya Rabbana atina. Jadi kalau bodoh ya ora usah donga khusus. Sayane jaga khusus, malah bulet kan jaga khusus. Ya Allah, berkahi pondok saya, berkahi umat saya dari malaikat langit sing ngrasa umatem sapa dul. Kalau namu balik donga ya Allah berkahi umat saya, mergo dekne pidato sing teko akeh.
GR iku umat. Kadang sing teko niat delok ora niat dadi umat. Sing ora perasaane wong sapa? Apa? Sing ora perasaane wong sapa? Bagaimana kipan berhubung sing maca apa iki? Aku kiai ini. Bukti kon maca manakib aku. Padahal sing di omah wong juga kiai sangon ora gelem maca manakib. Boleh sing ngundang niate kurang ajar. Sing rasa apa? Rasa. Ada rasa GR, selamatkan umatku. Lah Nabi bener ketika umatku mati. Sopo sing bangga dadi umat Nabi? Tapi nak kowe. Sing doyan sopo? Ya rasa ngomong biasa ya, Allah maghfirli gitu. Wis ngono ae. Wali umati habibika Muhammad rasa yang mutakalim apa? Keliru napa? Allah maghfirli wali umati keliru GR ono yang mutakalim niku GR apa? GR sing gelem dadi umatem sopo? Niku ya wa masli umat habibika Muhammad wa maghfir umati habibika. Kula nak ndonga ya. Iku karuan sah cara pengen. Kabeh wong Islam yo umate Kanjeng. Lah kowe GR bapak mubalek umati ya Allah. Dari malaikat umat mbahmu. Sing gelem dadi umatem. Tapi ngomong wong mari fitnah. Tapi kita ulang ben waras, paham? Tak ulang. Aku ngaji jadi ben waras rasa GR urip ora usah GR. Walawis tahara lafdun ini jelas ya. Jadi kita anak Imam Nawawi Mbak Rafi'i cara pandang ya. Walawis tahara lafdun ditolak dari Imam Rafi'i, paham ya? Ada lafaz yang terkenal sekali bahwa peruntukannya itu tolak. Tapi kebetulan lafaz itu tidak lafaz yang dari kosakata tolak, misalnya halal, paham ya? Itu cara Imam Rafi'i sorry, apa? Sorry. Cara kula nggih bener Imam Rafi'i misalnya orang Dayak pasti turun temurun. Misalnya gini ya. Turun temurun misalnya nek mangkel mbek bojone dan ekspresinya mangkel itu mesti tolak terus muni kamu itu patek. Patek apa asu ya, Bro? Betul apa? Patek jeleng enggak jauh. Ndak misalnya. Jadi misalnya wong kono iku Al-Maduri ini sepakat, idza talaqa zauju bi anna zaujatahu patek. Apa bahaya betul? Apa? Terus turun temurun. Angger di istilahna patek itu tolak. Karena kan gak mungkin wong ngeloni asu, paham ya? Ya nganti darani bojoku asu. Diarani asu berarti ra kena di ngeloni. Mergo semughul lah doh apa? Nah itu terus jadi konsensus kalau itu tolak. Sorry Imam Rafi'i ya fasori kon apa? Sorry. Tapi dari Imam Nawawi ora, dari Imam Nawawi ora. Piye-piye lafate gak ono asal usule kok kalimat tolak, kok madatul kalimat tolak. Ya tetep kinayah. Paham ya? Nah, misalnya terus yang jadi hakim aku. Nah, aku jadi hakim kan berhubung aku yang ngalim mazhab Nawawi, yang ngalim mazhab Rafi'i gampang kan mau medhura takoki. Cung. Aku Rafi'i berarti wis tolak tenan, tapi aku yang Nawawi mau niat piye? Tolak gempon berarti mutallaqo ala mazhab Rafi'i wa ala mazhab Nawawi. Ya hakimnya kan karek sitok tok. Hakimnya kan gampang wae nakoki. Cung kowe muni bojo patek iku maksud tempi. Nak kowe ngaku mazhab Nawawi kan nakokno niate. Oh maksud kula pegatan, Mbah. Ya pegatan. Nah, ki nggo mate Rafi'i, hakim Rafi'i. Lho kok cek pokoknya piye lho wis patek lho. Mergo cara Rafi'i wis sorry kun. Ditolak, ha? Jadi misalnya kita jadi hakim kan karek ingkun ta'ala madzhab Rafi'i ya sudah. Ya mutallaqah. Mergo wis sorry khut tolak apa? Wa ingkun ta'ala madzhab Nawawi fas'alhu. Kaifa nawa bidzalika lafzi inna wa tolak ya waqa tolak wa illam yari tolak ya nabi kok tolak fa inna hadzal lafdhu inda Nawawi apa kina. Tapi ini kan ketok teori kula wau bener di dawuh bangun apa? Kalau ada satu daerah punya konsensus yang disepakati, tentu kita dengar. Dan itu sorry kutolak. Cara pikirane siapa? Imam Rafi'i jelas ya walawis tahara lafdzun ditolak. Tentu daerah tertentu kan enggak mungkin semuanya orang menterkenalkan lafaz halal. Jelas ini daerah jadi walawis tahara istaro bainahum utawa bainatil kalmin tokoh di daerah itu lafdzun ditolak kal halal au halalu wa alayya haram dan di daerah itu pasti diartikan tolak misalnya ya di daerah itu pasti diartikan tolak ya fasorihun bil asah terus kultu dari Imam Nawawi al asah annahu kinayah ini semua kan karena muqtadul halabah semua karena muqtadul enggak tadi belum bayangno wong Jogja gak mungkin kan takok nganten anyar piye wis mbok jima kan gak mungkin iki wong belah napa wong belah mesti takok piye Kang pun roh rasanya. Misalnya takok yang sarang, rasanya opo? Dia orang biasa, bahasa alusan kan? Gak biasa, rasanya opo? Kan bingung.
Jadi cara wong belah kok tak ketemu Kanjeng Nabi, terus dadi mukhalif. Terus ora rasane madu, ora usah madu Kanjeng Nabi. Kan gak sambung kok. Gak sambung. Terus kita priayi, kita wong belah. Urip. Ini waktu gale wong Jogja, saking alusane, iku nak gawe peso itu, niku peso hias. Jadi ning kono ya ana kampung tukang gawe peso. Ya damel nopo. Beli digo hiasan. Orang Madura ya nyuto. Jadi kalau dalam daerah Kasongan, gue hiasan. Tapi jadi ya saking alusnya wong, tekan peso jadi alat. Iya gitu. Gak repot tapi ngadepi daerah ngono. Ya banyak kulture ngono, apa wae seni, dadi kabeh apa wae seni. Patung Asmat ya tinggu hiasan. Wis mati. Jadi kita beri jelas wala wistara lafdun ditolak kalau halal au halal wa ala haram fasai. Gamane nak mbok ganti takbir bebas wala wistara lafdun inda ahli nakhiyah di anna dzalika lafdun ditolak wa fasar yakun fil dari Imam Nawawi Allah soh tetap anahu. Tapi cara kula di Imam Rafi ini pun apa? Uang itu ditekdir pangeran pasti isbilisani kaum. Paham? Uang itu ditekdir pangeran bilisani. Sak mirip teng asbah wingi ngaji wingi derenge pasana. Ana lafaz sing masyhur fil qardi utang. Dia tetap utang. Senajan to lafate ora madatul kalimah sangka qardi. Ini kan elek to. Misale Kang, aku utang duit. Nek ora belah kan gak iso. Mesti kan Kang kula nyileh duit. Misalnya ke mendingin, nyileh lho, gue dulu-duluan lho, coba gue. Mereka jenenge nyileh itu, maaf bakoi, nah ini, sarap orang misalnya. Kang, kulon nyileh duit, terus nyileh 1.000. Ya, cekal-cekal ya, gue dulu-duluan. Nyileh kok tinggu. Nyileh kan rawlah tinggu. Tapi mana ada orang pria yang, Kang, utang duit kan, kan? Nyileh. Terus syaratnya nyilehnya balekno kahanane barang itu, paham ya? Tapi kan sing mbok saurno iku dhuwit liya to. Liya. Nah kayak gitu kan ada lafaz tertentu sing ma'ruf bainahum ngene iku qardun, ngene iku utang. Tapi lafate nyileh. Wis untuk jam ni bojo wae isin. Tiang wingking Pak Darbi. Kulo teng Jogja tahunan nganti sakniki. Ngapunten cara tiang wingking terus takok gurune opo. Kulo klayane tak ning sarang. Jadi aku ya adaptasi di Jogja ya luar biasa. Lala sak kantor kulo niku ada teng Jogja. Pak Catur Jogja kota terus beberapa ya Pak Jogja kota kata sing tiang Jogja asli. Kalau di konco kemenak Jogja Keraton. Wonten mbak-mbak teng mriku nggih Jogja asli. Jadi kulo ora tau di konco wong Madura turun sak kantor. Ana Madura iku beda kantor. Iku wong Madura ndi Raas nih. Raas itu dari Kondi, Sumenep itu 4 jam ya. Apa pulau itu? Raas. Saya itu dokter. Iku mulai kuliah di Jogja namanya, aku ramulah nanti saya. Jadi bapak ibu rebora rarom. Kira-kira dia ini rabi, bujine tahu tidak rono. Kapok. Aku udah terus nomas nggak bisa mulai nih. Sumenep itu SD so, ibu kok Sumenep apa Pamekasan? Sumenep. Kok Sumenep itu 4 jam. Cek numpak kapal lelek, ngurano kapal apik no. Jadi tahu bojone pas mulai yo numpak kapal laut niku pas obat. Wis mesti mau terus masuk sampe nak bocah mulai. Nah, iku wis. Tapi pangeran kuwasa ngomong kono iso dokter. Dosen hukum namanya. Wow, jenenge wong Madura masih dokter aku ya nyucuk dola-wala. Dokter kok nyucuk wong aneh wae. Madura. Dokter kok nyucuk. Aneh. Dene dokter ora kiai kan wis setara kesamaan. Ya ora aku tetep nyucuk nyoro tenan wong Madura. Wong langsung gas. Wah iku ya misalnya gitu. Jadi ini pentingnya ini gue ilmu ya. Makanya Dawe Bangun aku nak jawani yo sahwa, pangeran ke sahno wa ma arsalna min rasulin illa tetap lisanul qaum itu penting. Jika ra iso misale sithik-sithik adat Arab wis lakoni muni adat Islam ora mesti. Adat Islam kok salat qobliyah mesti adat Islam. Paham ya? Kami misalnya mangan daging ora usah mbok arane adat Islam wong di duwe mangan daging. Nek kowe wong maksa mangan daging kok nabi nane dar daging. Tahu nak ceritanya Nabi Dahar manuk cendet misalnya berlebihan itu. Terus mangan ote-ote makruh. Mergo hadise Nabi tahu mangan ote-ote. Mangan tempe apa nek pecel ora ono. Yo kira usah sok ngono.
Lah Imam Ahmad bin Hambal ya ben ngono, mergo dekne iku wong Irak ku semi Arab. Mane wong tambal ora tau mangan semongko, mergo ora roh sarane Nabi mangan semongko. Tapi cara beliau ning Indonesia wis suge-utuh ya gelem. Suge kangkung ya. Mergo karuan ra ono ning Arab kok. Jadi pertama arsalna Rasulin illa biasa. Cara kula tak jile wong Jawa ora usah ndek kurma biasa degan. Masa enggak maksa kurma. Kok Nabi nak buka manggo. Kurma kanggo Nabi muyasar. Muyasar itu gampang. Ya Nabi senengane barang gampang. Wong Jawa ndek maksa kurma malah kangelan kok. Nabi ora seneng barang. Kangen. Wong ngaji ora khatam cangkeman. Biasa wae. Anane ete, anane utang yo. Biasa wae. Wong kira Nabi wae kok. Kowe salah iku ora apa-apa, malaikat yo biasa wae. Biasa. Ora penting. Wis bener kok iya, terus pokoke pangeran mbek Nabi kilatin mubalah rapati diurusi salah sithik-sithik juga. Mergo ora ngarah ke percontohan ya, Pak. Ada kowe dadi kiai rokokan. Aja tiru, sing ben tiru jenenge sapa lek bareng. Ora Nabi, napa? Wallahu a'lam. Wa kinayatuhu ta kinayat tolak irungokno. Iku misale ngene, anti kholiyatun. Utai kuwe iku wong sing tersepikan. Kholiyah kan imma tersepikan dari zaud, berarti mutalaqah napa? Mutalaq. Utawa tersepikan dari kebaikan saya, berarti orang mesti mutalaqah. Oke ngomong ya, anti kholiyatun kamu itu tersepikan. Tersepikan imma min hukmi zaujiyah, berarti mutalaqah. Paham ya? Wa imma min hukmi harmonis berarti tidak mutalaqah. Saiki ngomong bojo. Kowe wis wong sing ora ngarah untuk aku. Untuk aku apane? Nek untuk aku zate berarti sudah orang lain. Tapi ra bakal untuk kasih sayangku berarti masih zaujah cuma hari-hari ini tidak mendapat kasih sayang. Mergo lagi tukaran. Terus ana meneh bariyatun, kowe iku terbebas dari ahli. Paham ya? Batatun, kamu sing terputus apa? Batlatun, terus kowe iku sing ya padha batlah mbek batah maknane padha terputus. Bainun kowe wong liya. Lah iki ketok. Padahal lafaz bain disebut kanjeng Nabi jelas kanggo tolak bain, no? Tapi temen iki digo contoh kinayah itu bukti ada peralihan bahasa ya. Bain digo contoh apa coba anak Nabi ngendikan tolak bain ini. Tolak sing malantek. Tapi temen iki bain. Kinayah. Kok maknane bainun sing beda, napa? Beda. Jadi baina huma bunun azim risim fa'ile bain apa? Bain. Jadi misalnya anta bainun ini, kamu itu orang yang beda dengan saya. Baina kuma baunun, baina kuma bain. Ya. Jelas ya, jadi bain gue contoh apa? Gue contoh apa? Kinayah. Terus iktadhi idau sira. Istabri'i bebasno sira atau ngosongno sira rahimaki ing rahim sira. Jadi gue kinayah. Padahal weh nang mulai idah kowe. Mestinya kan idah mesti minat tolak, apa? Minat tolak. Mestinya loh ya cara nuruti logika kan idah mesti minat tolak. Tapi piye? Nyatane ya ora. Al-hiki bi ahliki. Kono nang mulai ning keluargamu. Ya. Jadi apa ya? Jadi lafaz-lafaz. Aku sih rada kecewa lafaz bain. Kok iso? Bain itu mereka termasuk apa? Kinayah. Ya kan mergo mau nak makna katane yen bain itu barang sing beda napa? Barang sing beda. Lalu lafaz apa? Bain itu lafaz. Mungkin kata. Tapi ya mungkin. Kalau aku sinau wingi lah, kalau nu gak ada pengalaman. Saya lihat juga kitab kursi ini, jenenge kitab. Mana anak kursi ini kantor kita. Kadiro Ibn. Kita bawakan Kadiro Ibn ya. Kalau nu wingi pun 3 poso nih gimana? 3 poso nih. Kalau kita ngelihat yang ini tuh ustad. Ustaz yang kok ibu lah, ilmu ni saku ibu ya, maksudnya ya, darah ni budu, darah ni pintar, Islam, ustaz tapi juga ustaz. Ini teko suruh-suruh. Aku semangkal, kalau kamu suruh-suruh, aku semangkal. Wong sholat era oleh, kok malah bertamu suruh-suruh. Maksudnya sholat era oleh, barang
Mergo salah waktu kok. Salah waktu. Padahal salat itu api-api itu. Yang pertama. Kecuali akrab banget. Ora kula mboten kenal. Karena dekne ustaz yo duwe izin yo harga diri tapi yo di bulat nang ustaz yo kan akhir yo ora bulat ya barang. Kadang murid itu hitung dasi dilebokno proposal gimana. Nah, enggak cerita tak kok ngene. Kulo niku kan mungkin baru kayak Quran iki kulo iku serap bener. Kulo tetep firasat kulo normal, kulo wong Quran. Kulo niku roh raine wis kudu ngamuk. Utawa wong ora masalah iku roh raine kudu ngamuk. Tak kok ngene. Ngapunten Gus. Kalau badhe ganggu karuan ganggu ya karuan ganggu ada. Surup-surup pertama takon. Gus, andai kan ada seseorang karena enggak dihormati istrinya, padahal dia seorang kiai atau ustaz terus belum muni kowe wis ra bojoku. Dia nyebut dia itu seorang kiai atau ustaz karena tersinggung, enggak pernah dihormati, dihargai terus bilang kamu itu sudah ada istri saya. Itu tertalak enggak? Aku itu karena ini takoan hukumnya pangeran dan itu sensitif kan. Kalau tertalak kan haram dikeloni, kalau enggak ya gimana. Jadi aku itu ya baru 3 tahun ini. Jadi kalau ya emosi saya terkendali. Sampean kenal orang itu. Kenal terus. Telepon tak omongane. Karena aku itu wong ngerti tenan lafaz itu umpama kinayah itu kan tahtaju ilan niat. Jadi aku cek terkendali. Sampean kenal wong itu kenal terus. Telepon aku tak sing ngomong. Maksudku nah iku lafat kinayah tak konfirmasi niate piye, paham? Nggih. Cara antar wong alim kan mau ndak mau solusinya kan kalau itu lafat kinayah tak telepon, paham ya? Dan aku bisa mengkonfirmasi tolak apa ndak. Gak ada babi. Ya. Walhasil boten usah, Gus. Lah kok mulai ngomong. Sampai niku takok tak jawab kok muni apa? Ora usah. Boten perlu, Gus. Oh, ngamuk. Ngamuk pol. Dene kan yo lha iku mulane ustaz ra khatam ngaji. Umpama dhek khatam ngaji kan tahu betul oh iya to laku nak rasori kinayah butuh niat. Tentu kita harus mengkonfirmasi sama yang melakukan itu kan ra iso ditakokno dhek nek udene. Paham ya? Lah mulane aku takok, kowe kenal wonge. Kenal sih. Kowe kenal wonge. Dia Gus kenal. Ya telepon kula tak sing ngomong. Apa? Telepon kula tak sing ngomong. Terus, kalau tak saya ngomong, buatan usah, Gus, buatan penting. Ngamuk, sama tahu ngaji, jenat itu. Orangnya hafal Quran, kalau ngaji itu berikan. Tahu ngaji kitab jenat, tak ngomong. Kang, wawas kan bodoh nih. Bodoh ini dosa lagi suruh-suruh bermakai setan. Aku kan ratau bahasa basi deh, wong. Kalau mau. Kalau niku ora wong Yogya, kalau wong belah, mulai cilik nek sarang ya barokah. Jadi belah ya barokah, jadi gak ana basa-basi. Kang, wae kira bodoh nih, kualat. Aku ngene-ngene nggo Quran. Quran tuwa Quran kon. Bukti. Pertanyaan ngene iku lafate kinayah kan, kinayah ku butuh niat. Kowe ora iso takok tok. Takokno sing lafadzno iku sapa? Tak tilpune nek adekne niat tolak yo tolak nek ora yo ora lafadz iku kinayah. Wong ngono wae, aku mulai kaget. Aku arep nangis, wis akeh aku jenenge tetep kiai. Kalau kiai kan berarti halus. Nangis akeh wah, berarti wong iki berarti. Dibule jawaban niku kula. Wah, serai. Terus dia cerita, jadi ternyata dia itu seorang ustadz di Bojoneging. Jadi dia menawa pengurus ustadz di Bojoneging. Dan ini kan ya tetap ngamak karena merasa ini harusnya. Jadi gak tahu dihormati si ustadz. Nah, itu terus akan kamu resiko naik kelas kan. Ya jadi ustadz pondok untuk nih kan mesti nih seorang adat kan. Ya pokohu kan perasaannya dia aja tinggal. Jadi, wah sering tua. Akhirnya dia ngatakan, wes saya ngomong masalah kue kan rapor telepon. Tapi niat tolak tau orang. Buatan kau wes mulai maghrib. Cek bujumu ya.
Kayak ben ada wong alim iku nganggo adat belah jelas apa? Suwan apa? Suwan. Tapi kudu ngalim tenan, adat belah ora alim konangan gobloke malah. Mergo puweke jebule keliru. Adat belah kelemane kan vulgar. Sekali keliru kan ketara banget. Nang Jogja kan enak sekali keliru apa tik kok. Ngapunten nggih, kadose ngeten. Ngapunten suatu saat kok keliru kan muni kados sing ngono. Kan adat belah kan gak ono muni kados ya. Pelang-pelang ya, Wak. Nah, bariku beberapa hari, beberapa jam aku ya mama ngopo tenan nak pasti bisa jadi kinayah. Kula tapi yakin karena tadi pakai firasat saya kalimatul tetap kinayah. Firasat saya kalimatnya kue wis ra bujuk. Jadi dia saking marahnya itu bilang kue wis ra bujuk. Akhirnya kula nyari takbir lagi. Ternyata di Iana di beberapa kitab fikih memang termasuk kinayah itu kamu ndak istri saya. Karena kemungkinannya dia niatkan itu tolak, berarti benar-benar hasolal firaq, benar-benar menjadi tolak. Atau elasti tu'amiluni mu'amalat zawjah. Kamu tidak seharusnya seperti itu selayaknya seorang zawjah. Kan mungkin. Ya malahnya yang kitab-kitab takbir sorry, jelas kalau tak cek tuh sorry apa. Lasti bi zaujati itu kinayah. Lasti karena tadi kayak misalnya mangkel mbek santri. Kang ngono iku ora kelakuane santri. Kan berarti bukan kesantrian identitas ini hilang. Tapi kelakuan ngono iku misalnya ra tau jamaah, penggaweane keluyuran. Kang ngono iku ora santri. Itu menghilangkan status santri apa seperti itu tidak perilaku santri? Seperti itu tidak perilaku santri. Kayak misalnya seorang istri sing lanang teko di barno. Oh, di barno kan itu kan misalnya lasti bisa jadi perilaku itu tidak perilaku seorang istri. Nah, saya sebetulnya itu pas itu sebetulnya saya itu lupa, takbir itu lupa. Tapi tadi barokahnya varial satu menu. Insting saya karena saya ini kan banyak hafal hadis. Jadi barokah hafal hadis itu juga penting. Nabi kan sering ngendikan laisa minna kadza, laisa minna man khasyana, laisa minna man lataqal hudud, laisa minna kadza. Nabi kan sering kalau duka ngendikan apa? Laisa minna. Ora termasuk golonganku. Wong gede ora disayang mbek cah cilik ora hormat mbek sing gede. Apa Nabi menafikan orang itu menjadi umatnya? Tidak seorang pun ulama yang bilang demi iya. Paham ya? Padahal Nabi jelas intikan laisa minna, orang termasuk golongan itu. Kalau dari lafaz kan sudah terputus dari Nabi. Tapi ulama ijma, maksudnya Nabi tidak seperti itu. Kelakuan muniku, orang kelakuan yang seharusnya dilakukan umat saya. Paham ya? Mengenai kata ulama, laisa minna man khasyana. Wong paham ya? Laisa minna kada mana nih? Laisa minna laisa hadal fi'lah atau laisa hadil fi'lah min fi'li ummati. Nah, kudune ra ngono. Wis kaya misale ki mangkel mbek hafid kok ngono, ustaz kok ngono. Ya dia tetap ustaz, tapi ada perilaku yang tidak layak dilakukan seorang apa? Nah, makanya lasti bisa jadi berarti apa? Lasti tu'amiluni mu'amalatas zawjah. Kamu seperti ini itu tidak selayaknya sebagai seorang istri. Nah, saya mencek mana nanti dia atau banyak di kitab-kitab. Jadi lasti bisa jadi tiga contoh apa? Kinayah. Tapi tentu bisa tolak ya kalau dia niatnya tolak karena tidak istri berarti kan terputus. Kalau niatnya tolak. Tapi kalau niatnya sekedar kecewa, apa? Sekedar kecewa maka tidak. Jadi al-asoh annahu wa kinayatuhu ka antil kholiyatun terus anti bariyatun batlatun bainun. Bainun ya mau berarti maknanya nganggo makna lughat, maknane bainun terpisah, napa? Terpisah. Tadi istabri rahimaki alhiki bi ahli. Habluki ala gharibiki. Utawi tampar sira iku ala gharibiki. Iku wis ucul ning kowe. Gharib iku dadi aneh ning kowe. Maksudnya hubungan tali aku mbek kowe saiki ucul. La antahu sirbaki. Aku wis ora peduli, la antahu ora peduli ingsun. Sirbaki ing dalan sira. Sirbun itu dalan apa? Dalan terus itu terus apa? Sirbun. Jadi apa? Izibi aghribi atau azibi aneo siro. Maksudnya dari kata azab. Azab Joko bahasa Arabnya uzubah, no? Uzubah. Wes kowe saiki merawan meneh. Maksudnya merawan meneh iku wes koyo nanti bojo meneh. Paham ya? Aghribi kono dadi wong aneh kanggo aku. Padahal suami istri kan nganti kelon bareng, turu bareng, mangan bareng. Itu berarti kan wong sing tidak apa wong yang jadi satu apa? Jadi saya gitu dikongkon aghribi itu sudah itu jadi wong aneh. Maksudnya jadi wong aneh kan? Ya berarti kan bisa terpisah, bisa enggak. Paham ya? Dai ini ngembarno sira ning ingsun. Dai ini
Aku saiki barno ora urusan iku ana nahwiha. Utus padane iku kabeh. Mun titik. Terus besok ben niru kula nek ana ngono iku ora usah ngrungokno wong takok. Wong takok iku kadang didramatisir. Jadi kayak kasus tadi yang tanya saya. Iso wae umpama tenan iku wong liya, kira ora usah jawab. Mergo tetep wong liya iku didramatisir. Jadi kula suwun niru kula. Misalnya kadang kan misalnya ada masalah di kampung, seorang kiai tidak bisa jawab terus takok kiai liya. Kadang pertanyaan ini wis ora alami, napa? Ora alami. Lan bener kula ana jawab. Gus nak wonten tiyang salih ustad atau kiai muni kowe iku ora bojoku teng bojone mun tolak mboten. Kowe kudu jelas karena kalimat ini bisa tidak sepersis yang ditanyakan. Kalau yang dia hanya hikayah apa? Hikayah. Mane kula takon. Sampeyan kenal tiyange kan? Nggih kenal sih. Jadi jenengan telepon, kalau tak saya ngomong. Maksudku kalau itu kinayah tak konfirmasi niatnya. Paham ya? Lah nek misalnya tak jawab, ya karek niate wong. Wong iku sampeyan takok meneh kan keruweten. Mboten usah Gus, ya wong kudu mreng-mreng. Tapi pertama lu ora ide kudu mreng-mreng. Jadi ra bener. Ternyata dekne mau. Ora model bela. Wong dekne sing takok kok boleh bayang wong liya barang kan ora ngajar. Kebuleten kan? Wong dekne dhek kasus kok ngorbano. Waktu ini barang tak wamuk nangis, apa nangis mikir waduh, mesti wong iki tenan, ini kulo sesuatu, tak ada orang. Ya, tapi apapun itu kita tetap standar fakihnya kalau kinayah ya tak jadi ilan niat kita konfirmasi ke yang lafadzkan, jangan pada orang lain. Nanti kan cara pasiku kok wong liya kan tak tahu kok, iya terus kalau ngomong ngono niatem piye, niatku ya belum awan buat tolak, ya wes tolak kan gampang kan. Paham, ora gelem ngaku. Wah, ndak tekani surup-surup wae setan. Engko lha pikiran kula sederhana, wong setan wae surup-surup salat barang apik ora oleh. Pemene takok aneh-aneh, tambah ora oleh. Pemene bodoh ni tambah ora oleh. Bon ya jadi jelas ya terus. Wow, ya pegang mawon ya, wae nek ana lafaz masyhur ditolak. Sing konsensus cara Rafi'i iku tolak, sorry. Nah cara Nawawi ini aja. Soal contoh ora penting karena contoh setiap daerah beda-beda. Aku bayangno lah wong Jogja pegatan. Wah iku mesti cara wong Sarang iku gak sorry wis tak jamin. Paham ya? Karena wong kono wong daerah kono ora iso ngomong sorry. Wong jenenge wong alusan apa? Ngono sak kantor wong Jogja kan. Ora teng Jogja wis puluhan tahun. Iku ya tetep sopan bae. Ora iso wae. Wong Sarang kan gak ngono. Ketemu Sarang meneng Jawa Timur wong Krakat. Cek urip dur. Jadi baru karuan wong gowo bojone. Lho, bojomu cek iku ora mbok ijol. Wes ora sopan. Ana wong ketemu kancane gowo bojo iku terus. Lho. Bojomu cek takol. Saiki anak piro? Ora usum takok anak piro, saiki takok bojomu piro. Itu cara kebayang. Kriminal-kriminal ngene iki ora kebayang, gak etis apa? Gak etis. Ora nang kantor iku semua coba 5 asli Jogja. Ono mudin kok. Biasane ning mudin itu. Minoritas gak kerasan, gak kerasan. Kamar. Ning kantormu gak kerasan. Wes omongan ra jelas kabeh. Alusan ujar ndekne gak jelas. Lah ya misale mau orang Jogja tentu di konsensus sing ngene iku diyakini tolak. Tapi cara wong belah tidak ternyata. Ya sudah seperti itu. Ya contoh paling gampang gawe Kanjeng Nabi mau. Ana wong dadi mukhalil, apa? Dadi mukhalil. Terus Nabi ngendikan ora iso, Cuk. Iku rong sampe dadi mukhalil hatta tazuki usaila tahu wa yazuku usaila tahu wa kaji wala hatta tazuki usaila tahu wa yazuku usaila tahu. Oh kabeh ulama darani syaraté mukhalil kudu jima. Terus ulamae rondok belah. Ulamae belah tenan. Maksudnya jima iku wati bidukhulil khasyafa au qadriha min maktuhiha maksud. Wes kan iku jelas belah sing arep. Jangan kok nganti ngono iku jelas belah apa? Nek Kanjeng Nabi nenteke hadis gak ngono, aku roh kok Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nyontokno zina iku kowe ra iso ngombe wong zina nganti roh kadukhulil apa jenenge miksalah fil ismit. Jadi Nabi jelas kinayah. Kan celak iku kan apa? Ono adae kan cara kuno iki. Lah zina nganti koyo ngono iki. Kena ulama akeh sing wong belah sawek. Sawek.
Lagi milih di, milih belah alusan. Nah, alusan gak Kanjeng Nabi. Belah wae gampang kok. Cara kanggo murid gampang iki jelas kok. Kanggo murid itu. Ya Nabi kan aslinya menghentikan nganti kowe ngrasakno madune. Iku cara sing tafsir yang Jogja kan madu kan iso ora rasane ngambung tok demek. Tapi nyatane kabeh ulama itu sepakat ya ngrasakno madu maknane nganti di. Jadi mukhalil itu sah jadi mukhalil nak wis di Nabi ngendikan ya apa hatta tazuki usailata. Nah ini misalnya itu sejenis itu terus misalnya lafaz tolak apa sejenis itu misalnya lafaz tolak di daerah itu ma'ruf masyhur kali itu tolak misalnya loh ya, lafaz yang sejenis. Nah, itu cara Rafi'i sorry apa? Cara Rafi'i cara Nawawi tetap kina pun itu. Wal etaku kinayatu tolak ini tetap kinayah tolak. Wah, coba bukti lagi anak jus papat tolak ya, ben pasti. Mereka papat itu terkenal loh, kelas tinggi jadi kan. Mereka serabu juwan agak umur-umur cepat betul. Jus papat ya, jus papat. Neng kita pegang ngono tuh pondok ya mantap. Wale taku kinayatu tolak waktu. Wale satolak kinayat diharin wa aksu. Walau qala anti aliyya haram au haram tuki wa nawa tolakon au diharon hasol au nawahuma taqayyar. Jadi oleh didadekno dihar, oleh didadekno tolak. Maknane taqayyar mongko wasaba talan dadi tetep apa ma perkara istara kamile sapa wakila tolakun wakila diharun. Au tahrimu ainiha lam tahrim. Wali kafaratu yamin. Kahananam ku haram bagada ilam to mripatem tok haram ngene tok awalam takun ya wasani lakun. Ya nak muni wasani lakun omongan luwes. Wong ngamuk kok di elmoni. Oh, bicara kausani nak wasani lakun wong ngamuk kok di elmoni. Sak muni-munine kono apa? Sak muni-munine kono jenenge wong lagi apa? Ngamuk. Jadi misalnya kok salah ngamuk bojone toko-toko angon ora dikei ngombe. Kowe ku menungso ta wedhus yo apa iku. Wong kok ora pangerten apa? Tapi oleh muni kowe ku menungso ta wedhus. Iku iso kinayah tolak, mergo wong ora oleh rabi wedhus. Berarti nek niate wedhus iku ora mungkin dinikah, berarti tolak kok. Tolak. Paham yo? Nah, tapi cara kausane ala pun omongan sarap. Jadi cara aku dadi hakim, gimana dengan seperti ini? Sing ngomong sapa salah? Omongan bingung kok di ngene mergo ora jelas apa? Enggak jelas. Jadi ya lucu arep. Wa in qala li amatihi wa nawa itkan sabata. Tapi nak ngomong ning amate dia niat merdekano sabata. O takrimi ainiha aw la niyata faqat. Mongko kaya hukume sewu. Walau qala hadza saubu aw tu'am al abdu haramun aliyah falahun. Mun titik. Wa syartu niyatil kinayati utai syarat niat kinayah iku iktiranu. Iku barenge kinayah bikul lillah di plan sekabehane lafaz. Jadi artinya ini ketika kamu melafatkan kinayah kok mbok niati tolak, memang min awalihi hatta akhirihi iku mbok niati tolak. Ada niate terlambat utawa niate tolak bareng gang sekian menit. Saya ada bab tolak. Buatan perintah kan. Kalau niku kepikiran bab tolak. Lingkup saya kok. Eling terus pertama muan to terus. Susu sakit. Terus saya kira nenek ya tak sakit. Tapi gumgo dhewe nenek. Turuk-turuk. Ayo kalau wasupiko. Ini kalau wadah ini disuruh kawan ya. Jadi kita buku. Nama gampang kita pun rapat. Ya kalau wadah Bismillahirrahmanirrahim ini dawe muin ini cek muin. Ya dawe muin. Ya nak teng kita pulau 24 bab tolak kawan. Bahudi tolakoki wala hajateli fiki. Terus termasuk kinayah itu walasti zaujati no? Walasti zaujati. Kowe iku sabu juku cara Jawa walasti. Nah itu
dawe ana dawe sare eliani tolak tukimu ya mungkin. Kamu itu udah istri saya. Terusannya kan karena kamu sudah saya cerai. Itu kan mungkin. Fanaf yuzaujiyah mutaarad tabun alal insya alladzi nawahu. Jadi ya, kamu tidak istri saya. Artinya kan kemungkinan di hati kamu itu memang sudah saya cerai atau saya talak. Itu mungkin loh. Jenenge kinayah kan mungkin. Fanaf yuzaujiyah mutaarad tabun alal insya alladzi nawahu. Wa yahtamilu la u'amiluki mu'amalataz zaujah bin nafaqah 'alaika. Bisa saja artinya kowe ora bakal tak perlakukan sebagai istri kelakuan ngono. Paham ya? Misalnya ora bakal tak biayai lagi, ora tak tukono alpat meneh, ora tak servis meneh. Paham ya? Nah, fal muradu nafyu ba'di athari zaujiyah. Maka yang kemungkinan digodake adalah menghilangkan khas-khas seorang istri. Paham ya? Kan iso wae maksudnya iku mau kamu tidak istri saya. Maksudnya kamu tidak akan saya perlakukan sebagai istri karena kau kelakuanem. Maksudnya serata kayak duwe, orang tak sayang, orang tak bisa saja seperti itu. Bisa saja yang dinafikan nafyu ba'di asaris zaujiyah. Falam mahtamala madzukira ihtajali niyatil ifrad. Maka karena kalimat itu ihtimal tadi, maka butuh konfirmasi yaitu dalam hal ini nih. Iya. Benar kula tak takut. Kang sampean kenal tiyang, kenal. Lah nggih, telepono Kang tak omongane. Aku wis model belas ra basa. Mboten usah, Gus. Lu kan ora usah piye, tak kok aku ngel malah mendira usah. Ndak tak wae, aku tak waduh mate to. Karena nangis niku kula. Wah, semuanya tenan. Ya niku kula ya gampang ra tahu. Lah kok niat tolak to ora? Mboten Gus, niku ning kula. Lah niku peringatan go kowe paham. Luar, nyerapi untuk niki luar. Ada untuk neng lo dek negus kan ada serot babak ini jenung biasa deh. Biasa ustad kan, ganteng bawa khusuk ya roh itu. Ambek dia ini dirapi. Bawa awalnya modus sama nih khusuk nanti dia ini tertarik ya roh. Awalnya ini jadi mantunya dia ini. Jadi lu dimaki-maki. Kira kuat tuh. Kuat terus muni kowe ora bojo. Bareng bar kepikiranku tolak ta ora. Ape tolak untuk ning balekne kan ya angel. Ora tau lagi yo kwangkel tenan. Ya alhamdulillah tak kula pasti ku jawabe gede karena saya masih ada memori-memori ingat itu. Pertama pas saya jawab itu ngari saya Dawi Nabi Laisamina. Sering Nabi Dawa Laisamina, tapi tentu beliau tidak ingin menafikan seseorang menjadi umatnya. Karena beliau sangat raufur, tapi inginnya perilaku itu seharusnya tidak dilakukan oleh umat. Paham ya? Tapi selain Nabi ya Laisa, ya bodoh, ono wong lanang mangkel. Istilahnya saking mangkel ya lasti, bisa jadi. Paham ya? Jelas ya jadi. Tapi tentu tetap ihtimal tolak ya. Kalau ihtimalnya ya apa? Tapi orang. Paham ya? Ini itu. Kalau ini kabeh sih kabeh. Bon ya. Kemudian wa isaratu natike wa ingqala kemudian. Wasartu wakila ya. Wasartu niyatil kinayah iki mawon diapalo sempoko. Syarat niat kinayah adalah iqtiranuha bi kullil lafzi wakila yakfi fi awwalihi cukup awale tok. Wa isaratu natike te isara wong sing iso ngucap ditolaken kelan tolak lahun dianggap ora ana gunane. Wong iso ngomong kok ngafat tolak nganggo isara dianggap lahun. Kan ngelo hakim apa? Bareng tuwa kok ya hakim. Misalnya gini, misalnya Muna Badrun iso ngomong, "Dek aku mbek kowe wis ngene." Ya aku ora gale-gale. Wong iso ngomong lho ya. Karwan ra iso ngomong. "Dek aku mbek kowe wis ngene." Bareng disidang mbek hakim. Maksudem piye? Pokoke ngene Pak. Lah iku cari hakime kudune hakim wong edian. Wong iso omong kok. Isara. Karwan wong bisu. Wong apa? Wong bisu ora iso omong muni ngene ngono. Karek kene takok, maksud Anda cerai? Ya sudah selesai kan. Iki iso omong muni ngene. Bener Imam Nawawi wa isaratu natikin ditolakin laghun. Paham yo? Nah ngene mbahmu. Wakilah kinayah. Ya wakilah yo cara aku dadi hakime ya ana kemungkinan kinayah. Dek aku mbek kowe semua ini. Cara aku dadi hakim takut. Ayo nek apa? Tolak misale wes. Wakilah apa? Kinayah.
Wa yutadulan diitung apa isarati akhrosa kan isarati bisu fil ukut wal khulul ing dalam akad lan udari. Fa in fuhima mongkolan fa in fahima talaqu biya kullu ahadin fasarifa. Ya karuan dekne bisu, paham ya? Bisu terus ngomong mbek bojone, aku mbek bojo apa? Wong bisu ngomong ora iso. Misale wong bisu ngomong mbek bojone ngene. Terus dijak kelon ya ora gelem, dijak gocekan ora gelem. Berarti kan ngene iku wis arahe moh kabeh. Paham ya? Nah, kalau dia pakai isyarat yang semua orang memahami kalau itu tolak, maka isyarat itu pengganti kalimat tolak. Tapi wong bisu lho ya. Kira usah melok-melok ngono, paham. Nah, kowe cukup ngene mau lakuan itu apa kinayah dari musannaf. Ono yang musannaf. Kulo kangen Mbak Imam Nawawi. Kulo nu sering itu ketemu ulama. Dan ulama yo lucu-lucu, kadang ngamuan seneng aku. Lakuan wong bahasa Arab lho. Walau kata betul itu juga. Wa bi isyarat asas fa in fahima mau kalamun mahami tolakau ing tolake akhros biha kelawan isyarah. Sapa sing mahami kulo ahadin fasorihatun mongko iku sori. Makanya bener kula wau ketika mendefinisikan sori ku tolak kudu ana konsensus di kawasan itu apa? Konsensus di kawasan itu. Kayak ini tadi, ada orang akhros pakai isyarah. Jika isyarah itu di daerahnya semua orang mengartikan itu tolak, maka itu sorihut tolak. Jelas. Fa in fahima tolaqahu biya kullu ahadin fasori. Jelas ya. Ya karena sudah jadi konsensus. Ya, jadi misalnya orang mau kayak ya kayak orang Jawa kan sepakat, misalnya mabuk cerita, aku be ali ini. Nah, ini bertukaran, paham ya? Hubunganku wis ngene. Wong mesti paham bertukaran, hubungan wis ngene. Tapi nek akrab, aku mbek masalah ngene. Wong mesti ngartekno akrab. Paham ya? Ora ono terus ngartekno aneh-aneh. Maksudnya ngene iki, dulur kembar. Yo, nek sing ngomong salah, aku bebas tadi iki. Enggak mungkin ono ngartekno dulur kembar. Ora ini beto. Maksudnya mesti wong sepakat, aku mbek masalah ngene. Manune akrab, konco ngopi, konco bulet. Tapi apa masalahnya? Bener, aku mbek masalah bar ngene terus ngene. Wong mesti artekno yo pertukaran terus bisa. Jadi kan fahimahu kullu ahadin. Paham ya? Ora ono misale wajah tasbih kok aneh mesti wong ra nampa. Aku mbek masalah ngene. Terus akrab ora dulur kembar. Iku wajah tasbih sing aneh apa? Wajah tasbih sing aneh. Mulane ono bocah Anwar ini kisahnya to Cak Anwar wae enggak. Mangke enggak rada ujub lho bocah ini. Aku mbek Mbah Mun akrab. Parah. Dari paling bercanda tuh. Cangkemmu negara wah repot. Ya ana sing mending ngene. Paling supire mergo mangkel mergo jenis ujub. Tapi kan wajah tasbahan, apa? Normal wong menek parek kan saking alime utawa saking disenengi Mbah Mun. Tapi mau berhubung sing ngomong ujub gak ana wajah tasbih sing aneh. Oh, gak ana wajah tasbih sing aneh. Ya tadi jelas ya nak isyaratul akhras yang isyarah itu konsensus di daerahnya, kalau itu maknanya tolak, ya maka sorifatut tolak. Jelas ya tak tidak apa? Fa in fahima tolaqahu biya kullu ahadin fa sorifatun. Tapi wa ini tasola mun dadi tertentu bi fahmi iklan mahami akhras iki utawa lafaz iki fatinuna sopung sing cerdas fakinayatun mongko iku jek dianggep kinayah. Jadi misalnya wong apa nak contoh sing mirip wong cerdas tok sing paham. Misalnya apa? Wong akhras muni piye? Nak ngene kan jelas pisah. Ini tukaran. Apa? Misalnya ngene, gesekan. Aku mbek bojoku ngene. Ngene iku nak cara wong terpelajar ahli matematika kan kosok balen apa? Kontra apa? Kontra. Misalnya ini contoh Fatinun, misalnya saya dengan istri saya ngene. Ngene kan misalnya kan orang sing ahli matematika atau ahli face to face atau head to head itu kan dianggap apa? Kontra. Apa simbol kontra. Nah, tapi kan ini kan Fatinun, orang tertentu yang bisa memahami itu. Paham ya? Maka kalau seperti ini maka tidak sorikut tolak karena butuh. Paham ya kayak seperti itu apa? Ya nak ngene kan wong sepakat. Soale wong akhras cerita. Berarti ini pertukaran terus bisa. Paham ya? Tapi nak terus ngene. Nah ini karuan 02. Ini 01. Dari Habib Syah berpilpres acara ning Semarang. Aku iso ngene nes iki. Wingi rawani. Dari Habib Syah. Muji kiai favoritku muni ngene, kirane rawani. Engko mesti diarani 01.
Lah aku dhisik biasa ngene dadak mek kancaku. Saiki ora wani. Saiki bab pilpres wis wani meneh. Ringe ku ribet kabeh apa? Ribet. Saya teng pandangan ya ana kanca akrabe bapak zaman nom nganti sepuh. Tiap ketemu aku yo ngene iku wis puluhan tahun yang lalu. Hari ini nane ketemu aku ngene tak kecek. Loh, milih sinten Pak? Ora Gus iki. Ngene sing dhisik ku zaman abe jenengan. Mulai dhisik 10 tahun yang lalu kan kalau boyong kan 2005. 2005 kan ketemu aku yang saya itu ndekne iki syarat terus. Anake Mbah Salim sing alim ketemu aku yang ngono. Gus Salillah, Gus Salih ketemu aku mulai dhisik ini. Barang kena wae pilpres. Ini keterusan ngene, masih perapatan. Loh, wis dipikir ora Gus ngene. Repot ya, pengenane syarat tuh kacau gak apa? Bisa dia kan biasa. Nggih nomor 1 sementing pangeran. Saiki ra wani ngomong nomor 1. Oh, wis repot apa? Repot. Saiki wis gak apa meneh, apa iki ana sisa-sisane? Iki ana. Oh. Nanti kapan sisa-sisane ilang. Ya jadi gitu ya, kalau isyaratul akhras paham ya, kalau di komunitas itu dipahami itu beres ya sorry tapi kalau yang paham orang tertentu yang cerdas ya kayak tadi kosok balen kayak kontra ini kan apa enggak semua orang tahu lah yang tahu sekolah walau kata bala menulis sapa natikon wong sing iso ngomong nulis tolakon ing tolak iki ya sering terjadi kayak wong lanang sing model wong Yogyo wonge alusan ape nglafal tolak ning ngarepe ra mentolo kemudian itu diliwatkan surat-surat Ongsa, namun belar ngarah, sewen apa? Wong alus yo ngel-ngelo wong. Sampai ngafalno ketolak itu gak keucap apa? Gak keucap. Akhirnya dibentukkan tulisan. Ya ono. Walau kata umpama iso nulis utawa nulis sapa natikon wong sing ngucap, paham nggih? Nulis tolakon ing kalimat tolak, tapi walam yanwi lan ora niat sapa natik utawa sapa katib ing tolak falahun muqallab. Wa inna wa lamun niat ing tolak fal agar buku. Itu mi botol. Paham ya? Jadi misalnya nyun sewu koyo wong Jogja wong alusan misalnya cara mangkel mbek bojo ora keucap. Cara Madura ora kebayang terus. Wis nolak ambek batok sithik-sithik mbok. Kalau itu kena nol. Paham ya? Butuhe iku kesampaian emosine ya. Kesampaian. Wes kita pegat temu apa Mas kena palu mbok kena sapa tapi kan seru. Seru. Ya jadi jelas ya. Jadi misalnya wong Jogja wong alusan ndekne enggak keucap orang Jawa boten apa? Keucap karena gak mentolo terus nulis. Nulis itu maknane tolak. Wa inna wahu ya fal azhar wuku. Apa jelas ya jadi ini selama ini kan sering terjadi juga kalau sering roh wong-wong alusan itu kan tahun saya kan gak keucap namanya selain apa? Ora keucap. Jelas ya walau kata banati kontolakon walam yanlihi ya falahun wa inna wahu fal azhar wuku. Saiki fa in kata bahwa kalau menulis sapa katib, sapa natik iso ngomong, idza balagha kita bi fa anti talikun. Ya, jadi sekali surat saya ini sampai ke kamu, maka kamu terceraikan. Fa in amatut laku mestinya ketalak sapa cawe wedok mau dipuluhi lan tumigane surat. Jadi misalnya kowe di bojo contoh gampang iki kudu misalnya kayak kerja ning Batam atau sing lanang kerja teng Batam atau teng Malaysia. Ya, terus krungu informasi macam-macam bojomu selingkuh, bojomu wani kowe, terus tulis surat. Ya, kalau surat ini sampai ke kamu terceraikan. Maka terceraikannya nunggu sampai apa? Nunggu sampai. Jadi masih areanya kalau surat itu 5 hari di jalan, ya belum tercerai. Belum apa terceraikan. Paham ya? Tolaknya itu sampai. Wa ing kata bala menulis sapa zaud idza qara'ti kitabi idza qara'ti nalikane maca sira kitabi wa ya qari'ah memang bojone lah iso maca fa qara'atu tuliqat atau toluqat misale kalau tuliqat dipegat sapa mar'ah kalau toluqat jadi kepegat sapa mar'ah karena kalau dia ngaji teng sarang ya beberapa guru ana sing maca toluqat ana sing maca apa tuliqat niku kalau ngomongnya gini jika surat ini sudah kamu baca maka kamu berarti terceraikan. Dan perempuannya memang jenis yang bisa baca. Maka sekali perempuan tadi baca otomatis tertalak. Nah, wa in kuri alamun den wacakno apa alaiha. Utawa wa in kuri alamun den wacakno apa ikilah kitab alaiha ngatas afala fil asaf. Ilam takun namun ora ana samar iku qari'atan faquri ali taliban. Jadi wa ilam ngaku. Tapi kalau dibacakan orang lain tidak tertalak. Mergo dianggap apa ya? Jadi ngene seorang lagi ya. Misalnya Badrus Salam di bojo jenenge Sri, dia pekerjaan di Malaysia. Tunggu kabar siu enggak.
Paham lho, ngomong delok TV ora tau deres, kaya sing lanang maksudnya. Kok kabar ora tau deres, nak diweseli ke Malaysia malah dienggo apa? Tuku make up muaca. Paham ya? Terus sesuai krungu kabar wis ora bener. Terus dia nulis, jika kamu sudah baca surat ini, maka kamu terceraikan. Sing wedok itu jenis enggak jenis baca, jenis bisa baca apa? Tapi saking angkuhnya entah apa enggak mau baca yang berbau salam barengku. Sri, iki lho surat ke bojomu. Moh. Kertas itu tahu dicekel bojoku, moh mau nyekel. Ya wis tak wacano, terus ada orang lain membacakan. Maka tidak terceraikan. Paham ya? Karena dia tadi kan ngomong jika surat ini sampai dan kamu baca. Ternyata dia ini saking angkuhnya enggak mau dibacakan. Ya rada melete pancen. Ya wedok iki rada melete. Itu wa in quriya 'alaiha fala. Fil aso tapi nak cara kula ya tercerai kan niate ku malah mangkelno to maca kowe ora gelem. Paham ya? Fil aso ya cara kaul aso. Artinya nek buka fil aso ya darani tercerai. Kan wong nganti nulis surat ngono ya niate tolak napa? Ya. Ana-ana kaul aso. Tapi wa ilam takun lamun ora ana sapa cawe wedok qari'atan pancen iso maca fakuri alih ya talukot karuan kalau jenis perempuan tadi gak iso maca kemudian terbacakan oleh orang lain ya mencen yo mesti kepegat wis karuan ra iso maca memang ya normal wae nek dibacakan tapi nek iso maca ora gelem maca kan mungkin ada keangkuhan apa ada keangkuhan jadi jelas ya wa in quri 'alaiha fa'ala fil aswa wa ilam takun qari'atan fa quri 'alaiha napa fasun lahu tafsir